Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang semuanya. Semoga kawan-kawan selalu diberi kesehatan dan keberkahan. Untuk siang hari ini wilayah Cikarang diguyur hujan deras ya kawan-kawan ya. Ini airnya udah kayak dituang nih hujannya. Sangat deras sekali. Anginnya juga kencang. Hujan sama angin. Nah, tuh airnya sampai ngalir. Tapi alhamdulillah ya, kalau daerah sini nggak banjir. Anginnya cukup kencang ya teman-teman ya. Tuh, kelihatan daunnya. Emang benar-benar deras ini hujannya. Memang untuk wilayah Cikarang sudah mulai musim hujan ya untuk sekarang ini. Sudah masuk musim penghujan ini. Masuk bulan November sudah sering sekali hujan. Jangan keluar masuk deh, basah semua nanti. Kalau hujan-hujanan jangan keluar masuk, nanti kedinginan malah. Airnya jangan buat mainan, jangan buat mainan. Nanti mau buat itu, abar. Airnya mau buat guyurin itu nanti. Buat guyurin mobil habis hujan. Taruh biar penuh. Jangan buat mainan. Jangan mainan air. Di B3 no banjir, B3. Ya iyalah hujannya deras begini pasti. B3. Taruh gayungnya, jangan mainan air itu. Sangat deras sekali teman-teman. Hujannya, anginnya juga besar sekali. Ya, semoga aja aman-aman aja. Semoga hujan ini membawa keberkahan buat semuanya.
Jadi untuk wilayah Cikarang Selatan terutama hampir tiap sore ya teman-teman ya. Sekarang jamnya. Kalau nggak sore pagi biasanya hujan. Nah ini kebetulan beberapa hari sore terus ini hujan. Memang kali ini hujannya benar-benar deras sekali ya. Benar yang kemarin-kemarin juga deras. Sama sih seperti ini. Cuman waktunya ini kayaknya akan lebih lama ini. Dilihat dari mendung cuaca mendungnya itu putih. Jadi biasanya kalau mendung putih agak lama hujannya. Deras. Lah itu apa, Pak? Iya, itu udah bawa payung kan itu. Oh. Ini juga kemungkinan juga nyampe malam ya hujannya ini. Kalau lihat situasi cuacanya seperti ini. Jangan, Pak. Ya. Teman-teman bisa lihat area sana. Bagus sekali. Kehujanan ya. Ini benar-benar sangat deras ya teman-teman ya. Situasinya benar-benar deras. Teman-teman bisa lihat kondisinya, hujannya berat-berat. Ini udah kayak air di tuang nih, benar-benar hujan nih. Jalanannya banjir. Jalanan penuh air. Situasinya benar-benar deras. Hujan-hujanan, Gon. Ini teman-teman bisa lihat sendiri tuh airnya. Udah kayak digontor benar-benar ini airnya. Ini, nah ini yang jalanannya tuh. Wah. Masjid hujan. Hujan sekali. Nah, airnya benar-benar. Oke, kita kembali.
ini hujannya. Jalanan banyak air. Oke teman-teman, teman-teman, untuk videonya saya cukupkan sampai di sini aja ya. Jadi buat teman-teman semoga terhibur yang sudah menonton video dari channel Anak Rantau ini. Semoga bermanfaat, semoga yang menonton selalu diberikan keberkahan. Buat teman-teman semua semoga sukses juga yang sama-sama pemula ya di YouTube. Salam semuanya dari Anak Rantau. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe ya teman-teman ya. Oke, saya cukupkan sampai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.